Hahirwa uwubaha Uhoraho wese. Si bamwe bamwe, si abamaze imyaka myinshi mu gakiza, si abigisha abandi ijambo ry'Imana. Uwubaha Uhoraho wese, niko ijambo ry'Imana ryavuze. Ko nawe muntu w'Imana wahisemo kubaha Uhoraho, amahoro abe kuri wewe. Amahoro ni umugisha usumbije ibindi byose, kuko hariho abaronka ibintu ntibaronka amahoro, bakubaka amazu meza bakarara bicaye. Twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro Igihe c'Impemburo. Ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangiye mu gitabo ca Zaburi 128, Zaburi igice c'128 yose, ni kuva ku murongo wa mbere gushika ku wa gatandatu. Handitse ngo: "Indirimbo yo mu iduga. Hahirwa uwubaha Uhoraho wese, akagendera mu nzira ziwe. Ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga, uzonezerwa, uzohigwa. Umugore wawe azoba nk'umuzabibu wama cane ari haruguru mu nzu yawe. Abana bawe bazoba nk'utugemwe twa elayo bakikije ameza yawe. Uku niko umuntu yubaha Uhoraho azohigwa. Uhoraho azoguha umugisha uva i Siyoni, nawe uzobona ibyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose uzobaho. Mbere uzobona abuzukuru bawe. Amahoro abe mu Bisirayeli." Iyi zaburi iraryoshe, ugahitangura ivuga ngo: "Hahirwa uwubaha Uhoraho wese." We wahisemo gukizwa, wahisemo kugendera mu ijambo ry'Uhoraho, kwizera ico Imana ikubariye cose, uri umuhirwe. Hahirwa uwubaha Uhoraho wese. Si bamwe bamwe, si abamaze imyaka myinshi mu gakiza, si abigisha abandi ijambo ry'Imana. Uwubaha Uhoraho wese, niko ijambo ry'Imana ryavuze. Ibyo rero birafise ingaruka, birafise ivyamwa, birafise ibikurikira ico gikorwa cyo kubaha Uhoraho, akagendera mu nzira ziwe. Uwubaha Uhoraho biboneka ingene agenda, agendera mu ijambo ry'Imana, agendera mu nzira z'Uhoraho, yirinda inzira z'ivyaha n'ibindi byose bibabaza Uhoraho. Uwo nawe ibikorwa by'amaboko yiwe bizomutunga. Uwo ni umugisha. Imana ihabwa icubahiro. Ukiri mu isi uzobona uwo mugisha wo gukora, ukagira amahirwe, ukagira umugisha wo kuronka ivyamwa vy'ico waruhiye, vy'ico wakoze. Uzonezerwa, uzohigwa. Imana ihabwa icubahiro. Umugore wawe, ku bafise, ku bubatsi, mugabo ni ukubwira ngo umuryango wawe, haleluya, mu muryango hazoba umwimbu. Abafise abana, umugisha uzobabako. Imana ihabwa icubahiro. Uku niko umuntu yubaha Uhoraho azohigwa. Hariho abantu bavuga yuko guhigwa ari ugukizwa gusa, ukagira amahoro mu mutima. Oyaye, umugisha uriyerekana no mu byo ukora, uriyerekana no mu kubaho kwawe. Imana ihabwa icubahiro. Niko Bibiliya yavuze: "Uko niko umuntu yubaha Uhoraho azohigwa." Ukwiye guhigwa mu mashuri yawe, ukwiye guhigwa mu murima wawe, ukwiye guhigwa mu buzima, mu magara yawe, ukagira amagara meza. Uhoraho azoguha umugisha uva i Siyoni. Abana bise babarigwa umugisha uva aho urusengero rw'Imana ruri, Yerusalemu, i Siyoni. Nawe uzobona ibyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose uzobaho. Yerusalemu hari iwabo, cari igisagara gikuru. Nawe ubona umugisha aho ubaye, mu gihugu cawe, mu gisagara gikuru c'igihugu cawe, aho intebe y'uburongozi iri. Imana ihabwa icubahiro. Ngo iminsi yose uzobaho, mbere uzobona abuzukuru bawe. Amahoro abe mu Bisirayeli. Abana bawe bakuvyariye, mbere n'abo muvukana, ubona umwimbu uva ku wo muvukana. Amahoro abe mu Bisirayeli. Aha bari abantu b'Imana bariko barabwirwa. Nawe muntu w'Imana, ntituvuga ngo abandi abakijwe basimbura Abisirayeli ekayi, ariko nawe muntu w'Imana wahisemo kubaha Uhoraho, amahoro abe kuri wewe. Amahoro ni umugisha usumbije ibindi byose, kuko hariho abaronka ibintu ntibaronka amahoro, bakubaka amazu meza bakarara bicaye, bakagura ibitanda byiza bakabura itiro, bakagira imiduga myiza bakaruha kandi bagendeye mu miduga myiza, bakaronka amafaranga ntibayabemo, bakagwara ibigwara amafaranga adashobora kubakiza. Amahoro abe ku bawe no ku byawe. Urakoze kudutega yombi, we wahisemo kubaha Uhoraho, uragahezagirwa. Amen kandi amen.